In Jesus' name, I pray. Thatha lithuba ke ndibulise umoya ingcwele nikazi webandla, sibulise unkosikazi umama wethu umfundisi. Ndibulisa ke abathandekayo ke ngokukhethekileyo bonke abantwana bakaThixo. Ndike ndiqale ngabo abaqalayo ukuba nathi namhlanje nabantu nabatambam baseStellenbosch abakhoyo namhlanje siyabulisa ngokukhethekileyo bathandekayo. Siyavuya kakhulu uba nibe khona apha namhlanje. Ndithanda ukubulisa no-program director osiphethe uhlelo umama uNzoyiya. Ndibulisa ke ootata oomama oobhuti oosisi egameni likaYesu abantwana abancinci. Bulisa ke bathandekayo njengoba umntu okhona endlini worshiping team siyayibulisa. Sihlutshwa ngamaxesha abathandekayo, amaxesha aloko esiqheshile nje wena, kodwa ke siyambulela uThixo uba noko siyazama umaneja nabantu uzwenza made. Ndicela sijonge iBhayibhile ngokukhawuleza ukudibana nongqaba ke sijonge into ebesithembisene ngayo kule veki ipheleyo uba singathetha ngayo xa umoya ongcwele uvuma. Uye wavuma ke uba masithethe ngayo. Kuyabonakala ukuba unesidingo uThixo loba siyithethe le ndaba. John chapter 1, the Gospel of John chapter 1 from verse 1 to verse 18. Omnye nivulele Matthew chapter 1 verse 18 to verse 25. Logama omnye ke ezonivulela izincwadi zikuGenesis, Genesis chapter 1 verse 1 and 2, Genesis chapter 10 verse 1 to 7. Kunganjalo mhlawumbe singamyeka sivele siye ku-6 and 7 phaa chapter 10 ukonga amaxesha 6 and 7. Then Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Ukhona iphethe esiXhoseni ayikhaleziseba kulo uJohn. John chapter number 1 verse 1 to verse 18. Verse number 1. Ulizwi waba yinyama ekhalekeni, ubekho ulizwi, waye ulizwi ekuye uThixo. Yes. Waye ulizwi evuthixo, yena lowo ebekho ekukhalekeni, yena lowo ebekho ekukhalekeni uThixo. Izinto zonke zabakho ngaye. Yes. Engekho yena akubangakho nanye into ethe yaba. Uye kwakukho ubomi, baye ubomi obo ulukhanyiselo lwabantu. Ukhanyiselo ke olo babonakala ebumnyameni, basuka kumnyama abaluqhiqhi 6. Kwabakho umntu othunyiweyo evela kuThixo, ugama linguYohane 7. Lo weza kuba ingqi ukuze angqine ngalo ukhanyiselo, ukuze bonke abakholwa ngaye, ukuze bonke bakholwe ngaye. 8. Yena lowo bengelulo ukhanyiso weza kungqina ngalo ukhanyiso. 9. Waye ke yena elukhanyiso oluyinkanyiso olubakhanyiselayo abantu bonke esiza ehlabathini. Ube esehlabathini ke ihlabathi labakho ngaye, ihlabathi alimazanga. 11. Weza kokwakhe bazabakhe abamvuma. 12. Ke bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babizwe ngoba bangabantwana bakaThixo, abo ke bakholwayo kwigama lakhe, abangazalwanga ngagazi nakuthanda kwanyama nangakuthanda kwendoda, bazalwa nguThixo. 14. Ulizwi waba yinyama wahlala phakathi kwethu, sabubona ubuqaqawuli bakhe, buqaqawuli kanye ngokuphela kwamzeleyo uyise, ezele lubabalo nayinyaniso. 15. UYohane angqine ngaye adanduluke sithi, ubenguye lo bendithetha yena ndisithi, lowo uzayo emva kwam usuke waba phambi kwam, ngokuba waye
16 enzalisekweni yakhe thina sonke samkela ubabalo phezu kobabalo. 17 ngokuba umthetho wawiswa ngoMoses lwabakho lona ubabalo inyaniso ngoYesu Kristu. 18 akukho namnye wakha wambona uThixo unyano kuphela kwamzeleyo lo sesifubeni sikayise nguye ocacise oko. Matthew chapter 1 verse 18 to 25. Matthew 1 verse 18. Ekaloku ukuzalwa kukaYesu Kristu waye kubona uhlobo. Wathi akubona ukuba unina uMaria seleganelwe uYosefu bengekahlangani wafunyanwa emithi umoya oyingcwele. Wathi ke uYosefu indoda yakhe engolilungisa engathanda ukumhlaza ebuhleni wanga angamala ngasese. Ambona ukuba uyazipinda ezisiko naso isithunywa senkosi sibonakala kuye ephupheni sisithi, Yosefu nyana kaDavide musa ukoyika ukumthabathela kuwe uMaria umfazi wakho kuba oko kukhawuleyo phakathi kwakhe ungumoya oyingcwele. 21 uyamuzala unyanake umbize ngegama elinguYesu kuba yena eyakubasindisa abantu bakhe ezimweni zabo. 22 ekaloku konke kwenzeke ukuze kuzaliseke obathethwayo inkosi ngoprofeti isithi, yabonani intombi le iyakumitha izalunyana ambize ngegama elingu-Immanuel, oko ukuthi ngentetho evakalayo uThixo nathi. Genesis. Okay. Wathi ke uYosefu evukile uthongweni wenza ngoko besimisele ngako isithunywa senkosi wamthabathela kuye umfazi wakhe. Waza ke akumazi wade wazala unyana wakhe wamasiko. Waze akamazi ka isiXhosa siyathanda nje lesinto. Waza ke akamazi. Yeah. Wade wazala unyana wakhe wamasiko. Beza legama elimphezulu. Thank you. Genesis chapter number 1 verse number 1. Ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ehlabathini kwakusenyanyeni awuseluba kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzulila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Look up chapter 10. Genesis. Sorry. Oh, kalabok Genesis chapter 10. Yeah. Genesis chapter 10 verse 6 and 7. Then in chapter 12 kalabok Genesis 1 to 3. Genesis chapter number 10 verse number 6 and 7. and 7. Genesis chapter number 10 verse number 6. Onyana bakaHamu nguKhushi noMizraim noPudi noKanani. Onyana bakaKhushi uSheba noHavila noShebeta noRama noShabheteka. Onyana bakaRama uShebeka noDena. uKhushi wazala uNimrodi yena waqala waba ligorha ehlabathini. Thank you. Chapter 12. Ndicela ke just umuntu ophethe Amplified Bible. Ajongele nje le verse the chapters sigqibefunda only ophethe Amplified Bible andifundela ku chapter 10 Genesis 6 and 7. Afunda Genesis chapter 12. chapter 12 1 2 3. Verse number 1. Isitoko nabasisile nathi. Isitoko. Lapho kasithatha naso. Imbali kaAbraham ukubizwa kwakhe uThixo uhambo lwakhe lokuya kwaKanani. Ngeke lokhu Yehova wathi kuAbraham, hamba umke ezweni lakowethu kwelo kuzalwa kwakho nasendlini kayihlo uyezweni endokubonisa lona ndikwenze uhlango olukhulu
ndikusikelele ndilikhulise igama lakho ube yintsikelelo ndibasikelela abakusikelelayo ndibajabulise abakuqalekisayo zisikelelwe ngawe zonke izizwe zehlabathi. Thank you. Baba izwi lakho liphilile thetha ngalo Nkosi namhlanje siphulaphula egameni laYesu. Amen. Ukhona ubhekele babutho amplified confundela mntanami. Chapter 10, Genesis chapter 10 verse 6 and 7. Sons of thank you. And for now, God bless you. And for now, live onyana bangobani, because sometimes go for the Bible one, mangazazi izinto. Go for the version one. Onyana go Egypt, go Kush, go Libya. Kamazwe kelapha kuthi la. Kodwa ngonyana bakaHamu, unyana kaNowa. So namhlanje sifuna ukuthetha ngelithi, is Jesus a Jew? So that kwezimfundiso zininzi ezithagethe abantu abaninzi babahlehle enqulweni uYesu babuyele ezithixweni zabo kwabo ngenxa yokuba ipoliticizwa indima ye-Christianity, because ngoku iyalapho apho iyakhona. uJohn u-explaina ngokucacileyo ngoKristu uba ngubani uYesu. Uthi ngulizwi engekho yena, indalo ngengekho, wayekhona bangaphambili endalweni, konke kwabakho ngenxa yakhe. uJohn, mna andinguye lona imlindileyo, kodwa mna ndizohlakulela yena indlela. Ngela xesha abapristi nabafarisi bacinga ngendlela asetyenziswa ngayo nguThixo uJohn inoba nguYesu lofile. Bazobuza ngabe unguye na unyana kaThixo esimlindileyo. Uthi andinguyanga, uyeza yena. Mna kwam ndizomgabulela izigcawu. Mna ndiunyana kaElizabethi noZakhariya. Kodwa ukhona ozayo, the real one. Kumethu abesele emtyhila ukuba ungubani uYesu. Uthi Matewu, uYesu akakhange abe khona ngakudibana kwandoda namfazi. It's impossible. Ungaya nesayinisi ziyayazi loo nto and zisaxakile uba uzelwe njani lo mntu. Sazi umtholo umntu abe khona angadibananga ndoda namfazi. Leyo yindalo kaThixo. That is why now lesbians ne-gays naba zingazama zikwazi ukufaka amabele, bakwazi uzijika bengathi nyhani yindoda okanye bengathi yintombazana, but kunanto bangeke bakwazi ukuyenza nokuyifeyika ukwazi ukukhulelwa ngaphandle kokudibane nenye isex. Awukwazi uba same sex ikwazi uproducer, ngeke. Female and female
never produce unless kudibane male and female. But iBhayibhile kwakuprofethi wengaye lo muntu ngabaprofethi Isaya befuna intombi zawumithisa unyana endlini kaJese. Abantu abaningi baphitiswa yiloo nto abesebefuna uYesu ukumncamathisele kuhlangeni engangeni ndawo. uMaria sele engejiwe nguJosefa. Uzubambele uMaria akanguye owendlu kaJuda, ngowendlu kaLevi. uMaria wayezothandwa nguJosefa ayinguye wendlu yakwaJuda, ngoba uSirayeli wenziwa zizindlu eziyi-12. Uhambe ufunda kahle iBhayibheli uzakuxelela onyana bakaYakobi bangobani, ngeke nikwazi ubabala, kodwa wenziwa zizindlu eziyi-12 aze abe nguSirayeli. Without babekhona zindlu akanguyanga. So le ntombi wayengejile uJosefa yayintombi yomLevi ngokwendlu, yena uJosefa ingowendlu kaDavide, ingumJuda. Kodwa iBhayibhile yamithi umJuda onguJosefa wayengekamazi umLevikazi uMaria. Wasela uMaria vela ekhulelwe, wanengcinga anazo uJosefa zokumlahla ngasese kube sonqena ukumhlaza. Kanti uThixo seyibonile ingqondo nenhliziyo yakhe, wamfikela embonweni elele. Josefa, ungamlahli uMaria ngoba ayinto ayikhulelweyo ayonyama, ukhulelwe umoya oyingcwele. Kubani umoya oyingcwele? Kubani umoya oyingcwele? That is why he's sitting up kuGenesis chapter 1. Ekuqaleni kwakusenyayeni uThixo wathini? Khawuyifunde. Verse number 1. Ekuqaleni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala, kwakumnyama phezulu kwamanzi nenzonzobila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi. Umoya kaThixo, the Holy Ghost, fukame phezu kwamanzi. uMaria wayekhulelwa loo nto efukame phezu kwamanzi. uThixo edala ngayo. uThixo edale ngayo. uThixo edala ekhona unyana wakhe ongulizwi, athethe ilizwi. Umoya oyingcwele bese thatha indawo enze le nto ithethwa ngulizwi, ithethwa ngubawo ngolizwi. Umoya oyingcwele bese ibeka ibe khona. Because uThixo akadalanga yedwa mayidalayo, ebedala unyana wakhe khona, em-operathisa ezulizwi. Umoya oyingcwele bese ngoba nguye umoya oyingcwele befukamile phezu komhlaba. Umoya oyingcwele behleli phezu kwento evoid engacacanga. Ayitshintshe umoya oyingcwele ibe yile nto ifuna ibe khona, ifuna uThixo. Ngoba umoya oyingcwele mayingekho ekholweni kunzima ukwalimplize uThixo, ngoba umoya oyingcwele ngulo ukwaziyo ukuthi uma uthetha lento ifunayo abe sethatha i-action. Into eyikhulelweyo umoya oyingcwele. Eyesibini phakathi ithi zange amazi uJosefa until uMaria wazala. Sebethathile uThixo wamlumla malali naye atazale, ngoba akafuni contradiction uThixo. AmaIsrayeli
ayazi namhlanje into yoba le sithetha ngayo indoda yazalwa ngaphandle koba kudibane indoda nomfazi. That is why this man in Paul said, Jesus Christ is not a Jew. He will never, like mina yodwa uyesobe umJuda. Because kwaleyo uJuda abantu abayiqonda ba even kwaSirayeli ingxaki kumaSirayeli ewodwa, because awayithandi into yoba atheze safa asizinto eziyi-12 asibone sebizwa ngendlela yodwa, because the name Jew lithathwa kwindlu yakwaJuda. UngumJuda ngantoni ngesixhosa xa sixhosalize. Uziwazi noba iikingdom zabambini kwaSirayeli ngenxa yoba kukhona igenge ekwinnorthern Israel yamaSamaria lele sithetha ngayo last week, ukuthi kukhona imfazwe between them yokubhiliva into yoba amaJuda okanye aba bangezantsi abayibambanga ngale ndlela babeyinikwe ngayo eqaleni, bebhiliva abangasentla amaSamaria thina sibambe yona no nendawo esimnqwela kuyo uThixo yilena ubawo wethu ukuthi uYakobi kanye kanye wasishiya naye basimnqwele kuyo uThixo. So namhlanje kube khona into ofuna uba bendibuke nonkosikazi TV, you know le nto yenziwa ngamadoda kodwa le bonus yachannel lethu kudisturb ngeke nayikota nje last week. AmaSirayeli amaJuda ngoba sithi amaSirayeli sela ngenyingo ngoba thina ngumJuda thina ngendlu kaJuda, because abantu bengathi baxabethela ngoJuda bathela ngoSirayeli. Usathela ngendlu yakwaSirayeli yakwaJuda. Now bane-tendency yokukholwa into yoba amaJuda kumele siwahloniphile because ngabantu bakaThixo. No, it's a lie. U-Abraham mayikhutshwayo ekhutshwa nguThixo, emkhupha ephuma kwi-lineage kaShem, i-firstborn kaNoah, because noma kuzela onyana abathathu abavele eBhayibhelini nabakurhana njengathi bakhona abangazange baphume okanye ngazange bakhwele enqanaweni bafake, kodwa i-firstborn evelayo nguShem, owesibini kuHam, owesithathu nguJafta. So u-Abraham yena uphuma kule ndlu kaShem, noma ezalwa nguThera nje, uThera naye uzala ngomnye wesizukulwana sakhe uShem, kodwa uphuma kule ndlu. Le ndlu kayona ikrokrela okanye ibona ngoba yiyo yashiyekayo i-operate eBhabheli kwindawo ye-confusion, yiyo yashiyeka iyiyo eyakhiseleyo eBhabheli. iBhabheli ke namhlanje yile siyibiza ngoba yi-Iraq okanye yiTurkey, because iBhabheli ehluleke phakathi. Kukhona iqembu eliyi-Iraq, khona isiqithanyana esikhona kwalapha e-Iraq esiyi-Turkey. Xathula ngeTurkey ne-Iraq boya bakuthelwa ngeBhabheli. Ngoba wena uthanda uGoogle man, uthathe nje ifoni le yakho ugooglishe kuFacebook, lwenze ngoFacebook no-Twitter ugooglishe amagama laba. Namhlanje igama linoyithi namhlanje kuthiwa yintoni, ngoba sisekhona indawo ngomsithi amagama eBhayibhile. Hayi, amagama eBhayibhile akhona namaguqulwa nje kodwa sisekhona izindawo. So ndifuna uzujonge uShem unyana kaNoah occupaye icala xa ijonga lase-Asia. uHam yena ubonwa njengomntu occupaye icala lase-Afrika. Nabo bexolonye nabakho Egypt, Libya,
oKhush mase ngoKhush uthela ngeEthiopia bukumkani baseEthiopia amaKhush lawo because ama-Afrika lento yokuqina inoba asiveli okanye akho need yoba simkhonze uThixo thina because sinoThixo bethu base-Afrika no sisizukulwane sikaNoah ungayiphetha incame enyimbali ayikho uThixo xa ezise unogumbe kwashiyeka uNoah yanguNoah onikeza umyalelo ubufunda iBhayibheli yakho ethi onyana bakhe bakuligcwalisa lonke ihlabathi libuyele esimeni belisiso. So iAfrica i-associate no yazi abantu abaninzi bayamoyika uhamba bafuna umvumo wami because bathi waqalekiswa cause wahleka utatakhe. I'm not sure nawe wamhleka kodwa ndiyazile ukuhamba wakubiza abantu akwabo bawumazobona utatakho ndiva kanjalo esithi eBhayibheli but abantu abakubona banenye idea ngoba masingakusambona utakhe asize bomva kuye simsithe but iBhayibheli ayithi uhamba waqalekiswa ithi waqalekisa unyana wakho uKanani. Uyayazi why? Because uKanani unyana kaHamu uye wa-occupy elinye icala lase-Asia ngayamazwi i-Mediterranean wayi-occupy even kathela ngeKanani akuthethwa ngalo mhlaba ama-Israyeli akuwo namhlanje wa-occupya elo cala. uThixo ke wayeyazi uba akumelanga inzala kaHamu i-occupye la cala. Kuyabonakala uba ebeyazi isabelo sakuba sikweli cala but uKanani yena waye wa-occupya lonke icala apho amaHebhere akhoyo apho uIsrayeli ekhoyo yeNkanani. That is why usiva kusisho kuthiwa wabanika ilizwe libalikaMasi nobusi lakwaKanani, the son of Ham. Kanti kuyayazi uba ngokwesabelo sami mna ndinike indlu kaShema lo mhlaba kaKanani. Phela kumhlaba uthathayo nangoku ngokaKanani zange uThixo ke aqalekise Hamu bathi ndikayenze bona siyathetha waqalekisa uKanani unyana kabani kaHamu. Wahamba emhlabeni wami akanga experience i-curse ebomini bakhe. Umuntu experience i-curse uKanani ngesenzo sikayise ngesenzo sikaHamu kwabetha unyana. Yazi abantu baninzi bawoyika umthetho yayingumthetho lo yabona xa xaxela kabikho umthetho kaMoses because umthetho usuka kuMoses. Uyabona kamfuna iGenesis ungakulima i-associate nomthetho. iGenesis uThixo bezisebenzela njengoba esenza namhlanje kweli xesha sikulo. Umthetho uzovela xa uMoses eyolanda abantwana bakaIsrayeli. Nansi into ivela abantwana bakaIsrayeli bephansi koxinzelelo eJiphuta kodwa khange bakhululwe ngumJuda. Ngibeka kanjani amadoda? Ewe khange bakhululwe ngumJuda. Ndizama uba kantana ingena bengqondweni zile kuba uMoses wayengumJuda wayengumLevi. Khange bakhululwe ngendlu kabani kaJuda kodwa bakhululwe ngendlu kaLevi. AyengumLevi because into esinceda ukuba sikwazi ukwehlula umLevi, sikwazi ukwehlula umJuda, sikwazi ukwehlula umBenjamini. Iza kusakha ke loo nto so that singazuyikota singxabile iBhayibheli. So yena ke sengigqibeza ngaba ngendawo uJafta yena u-associate nowa-occupy Europe yonke nephathi ezithile zase-Asia. Yena wabalekela kwelo cala inzala kaJafta. Mamela umntana womkhulu wami nomnina wami ngabantwana bami nabazothiwa ufuni ngabantwana bami. Naye ngathi ndimzonde utatakhe kodwa okusalayo ligazi lami.
uAbraham ngunyana okanye ngumzukulu kaShem ozala noHam noJafta. Ithi loo nto uAbraham ngunyana kaHam, uAbraham ngunyana kaJafta nabuyise uShem. Ndenza nto xa bekukhupha mu-Afrika besithi awungeni ndawo kwinkolo yobuKrestu yamaJuda uzuyazi uba unayo indlela oyitrace into yoba sele kukhona yena lo mJuda ivela kwi-background, because umJuda into ethi Juda abathandekayo ayikhange ibe khona endalweni. Ndizayibeka kanjani le nto? Ayikhange ivele iluhlango oluthile, isisizwe esithile. Ndizayibeka kanjani? Kodwa ndikhona indlela ndiyifuna ngayo le nto. But ngabantu abavele ngokwenzala kaYakobi, Yakobi ozala nguIsaka, Isaka ozala nguAbraham, Abraham ozala nguTera, esuka e-Uri yamaKaledi phi eBhabhiloni. ngumbhabhiloni kaloku uAbraham, angangumJuda. iBhabhiloni ke kwazi uba indawo yamageza, confused people. But uThixo phambi abantu aba-confused wakhangela into oyi-one, because uThixo xa ifuna uhlangula abantu uThixo ngeke athathe wonke umntu ahlangule, but uthatha one person amise loo mntu uThixo abe sedisplaya ubuthixo bukaThixo, abantu babone uThixo emntwini. Ifana sendlini kaThixo asudinga abasindiswe sonke sibe sele sibangabefundisi sonke. Kunyanzelekile abe yi-one umntu ozothethela uThixo, simamele kuluthethela uThixo, sisebenzisane naye. Abraham into inyulo nguThixo ngelo xesha isizwe asasikhoyo sasiconfused ngendlela emangalisayo, nenqaba yaseBhabhele beyokha babeyokhela uzuko lwabo, hayi uThixo. Kanti babengazinto nguThixo. Indoda ebisoyika uThixo ibinguyise wabo bona bebengazinto ngoThixo. Waqonda uThixo indlela yoba ndiziveze kwaba bantu bam bashiyekile emhlabeni inye kuba nonyule phakathi kwabo indoda endizoyikhupha kwimikhuba yabo ndiyimise endaweni yam endiyikhethele yona, ndizityhile ngayo. Icebo lokukhupha uAbraham yayingekuko loba kufuneka uhlanjalazwe izizwe ezithile, but wayeyi-instrument yokuthi befuna uziveza ubungubani ebantwini. That is why xa ifundayo le ndawo khawuphinde ityhile wakhawuleza mntwana wam uchapter 12 wamaGenesis bevele ndawo abantu. Verse number 1. Ke uYehova wathi kuAbraham, hamba umke ezweni lakowenu kwelokuzalwa kwakho nasendlwini kayihlo, uye ezweni endokubonisa lona, ndikwenze uhlanga olukhulu, ndikusikelele, ndilukhulise igama lakho, ube yintsikelelo, ndibasikelele abakusikelelayo, ndibatyabhise abakutyabisayo. Okuqalekisayo ndisikelele ngawe zonke izizwe zehlabathi. Ndisikelele ngawe Abraham zonke izizwe zantoni bazalwane. Abraham engakhutshelanga uba abeyi-benefit yohlanga oluthile, ebekhutshelwa uba beyintsikelelo yezizwe neentlanga zonke zehlabathi, because ligazi lethu. Akasizwe esinelungelo ukumbanga uAbraham sithi ngowazo siyaxoka, hey sixoka rhoqo. Kwasothina ngoSirayeli, uSirayeli ube sixhobo bathandekayo sokuThixo ebengenokwazi uziveza ngaxeshanye ngezizwe zonke, kodwa ube sisixhobo sokuba uveze uThixo ngenxa yomnqophiso wenziwe nguThixo nobani? noAbraham, uba wena nenzala yakho ndizawuveza ngawe uThixo emhlabeni, abantu bazi uThixo ngawe.
ukhutshela into yoba phuma phakathi abantu ba-confused, phuma phakathi kwalamageza, hamba uye endaweni, shiya yonke into, family yakho ntoni, ndiyoqala ubomi obutsha ngawe. Baqalisa abantu ubona uThixo kuwe, bakukhona uThixo ezulwini. That is why Abraham ebengadingi ide sikaxelelwa makenze ntoni, but ebeholwa ngumoya oyingcwele. Xa embona uYesu sangathi yintoni le, waqonda uba umelwe ndimnike isishumi sam. Kakutela biza Melchizedeki, ubuthetha ngaye ungumuntu osiqiqayo isibalo, you will see that it was Jesus. This person was Jesus. Bingelelo qala onga ethi iBhayibheli akazwala uvela akanafemela akanamnomo. That uYesu endithetha ngaye namhlanje ufana nje nomntwana omadopthileyo, adoptha umntana phaya khona onhlangohle ufuna uba azokhuliswa nguwe. Lowo mntana nabo ungamthiya uma umbathise ngesibongo sakho, mntanam unguphele wena, but deep down in your heart nakho yakhe inhliziyo uyayazi uba I'm not bad, but I don't know where I come from. uYesu Kristu ubephila lo mpilo ebe-adopthiwe ngamaJuda. AmaJuda akhethe bawona mawabe akhulise uYesu angamazi nemvelaphi yakhe. Akamzali amaJuda uYesu, aye khethela into yoba amkhulise, ngoba balo uyayazi uthi into yoba ngeke akwazi uYesu vele athi qilikithi ezintabeni athi ndinguYesu lisuka ezulwini abantu bamkela, bekumele ngoba besebantwini abe phakathi kwabantu. Kodwa ivele imikhuba yakhe ngowakhula phambi kwabantu, hey amaJuda akayenzi le nto, kodwa kumJuda otheni lona amanifesta into zithile athi ubawo uThixo undithume oku, baqhubeka abantu. Ngoba mbone ekhulele endlini kaJosefa wanceba ngumntana kaJosefa, uJosefa yazi uba this person is not mine. Wazalwa ngaphandle koba ndihlangane mamakhe. Abakhe abantwana iyabazi uJosefa. That is why bemtrithe yazi uba this is not my son. Lo ngunyana kaThixo, uThixo uyithethe yatata. Bebeyazi nendlela bamphethe ngayo yoba hey sihleli nomoya oyingcwele endlini. Uthini uThixo wathi awuthwelanga inyama nagazi, kodwa uthwele umoya oyingcwele ongasenza nantoni. Ngoba nenyama negazi ikhona njena kwabizwa intlanganiso, masenzeni umntu ngokufana nathi, ngokomfanekiso, ngokomfuziselo wethu. Avuma amazwi athi yes, uThixo angangena enyameni azenzele ngwenyama, kodwa ithi loo nto uThixo ngwenyama aya akasoze. Yalizwa kuthiwa inyama negazi ayifayi kudla lifa ubukumkani bamazulu. Jesus Christ is not a Jew. Even when you pray, subona umlungu phambi kwakho uthandaza. Subona umlungu phambi kwakho uthandaza. Because ikala apho umoshakala ingqondo yakho icinga uba uThixo ngowabelungu. He is not a white man. Unjengoba ndinje. Unjengoba ndinje. Andiyiphazama ndisho uYesu Kristu unjengoba ndinje. Uyabona uYesu uba uThixo wayethanda uba makaze eAfrika azokhuliswa eAfrika yindlethile kahambe eAfrika. I'm telling you the truth, uYesu Kristu bezofika azitshintshe ibala lakhe lifane nelethu, so that sizokwazi uku-accommodate singambizi ngamagama. Not a Jew. Wakho nawe khona ngoba ethwele sithi nawe ungamthatha umenzo wakho akubiyele umhleli uphi ixesha bathandwa. Kodwa siba silungisele impazamo efuna ukukhula emzimbeni kaKristu.
ekukhonzeni uYesu because uthetha abantu besaziwa. I like that guy ngoba yenza sitsho nathi sisebenzisa ingqondo zethu so siye esibhalweni siyosiphica kakuhle masithini isibhalo ngathi. There's a guy called Mabonga yakazoshumayela kwi-youth 2013 yethu anabazishumayela aba yi-motivator kodwa ndisayikhumbula kahle wayethetha. A powerful guy. But where are you wish again Yesu? But you can't serve a white man. Jesus Christ is a white man. Kumele sibuyele kuThixo wethu. I know uzawunika eninzi because une-influence. And number two, uvela esilwela i-Africans. Good Africans, uYesu akazithandi kukhona, akazithandi. Why? Siphila lempilo. But uYesu wehla for the whites emnqamlezweni, but for Africans, he's still hanging on the cross, which is a lie. Jesus Christ is for us. I don't care. But Jesus is for you. And you don't need even the permission of Jews. Awudingi permission yamjuda azathi yabona ke wonke yakuvumela khonza uThixo. No. Awudingi permission. That was the law. Mawuthetha ngojuda esithi uyiThixo ngowakhe yedwa. That was the law. Eyafika noMoses but ngexesha likaAbraham lika-Isaac akhange uThixo uthi abanye abantu bakhuphele ngaphandle, but uThixo bene-covenant nendlu ka-Abraham that time. Uthe mayithetha utata oseMelika ngumjuda namazi eshumela kwinto ukuthi kuthiwa uJohn Hay wathi kumele siwabless amajuda siwasikelele ngoba siwanikelele. The only thing that yaziyo ukuthi bayithethileyo uthe let's pray for Israel, kangathi for Judah. Yibona leyo siyazi ngoba why we pray for Israel. Why? Because kusamele uYesu uYesu landibandla okanye eza kwi-final judgment afikele khona eJerusalem ayongqamanisa izinto ezingamanga ndlela. Kumele ke sithandazile ngayo iJerusalem ukuze sive ilindele ukubuya kwenkosi yethu. Not Jews, but if we talk about Jews, what about the Samaritans? Because ama-Samaria sabizwa ngama-Samaria namhlanje. Because isabelo sikaJoseph amaSamaria isabelo kuba yena waye waswelekela eJibhuta saye sathatha isabelo sikaJoseph sanikwa onyana bakhe uEfrayim noManase. Kodwa nina thatha isabelo kasingenayo elizweni lesethembiso sikayihlo bama eSamaria. Xa uthina ngeSamaria yaziba sisabelo sonyana kaYakobi onguJoseph sanike sonyana bakhe ngoba yena wafela eJibhuta. Kodwa wayicela into yoba xa nigodukayo nihambe namathambo am please aningomJibhuta ngoba isethembiso obuthembiswe khona uthembiswe ngeKanani ebaleka amasikosi. Namhlanje basala namhlanje but never asibawo amaJuda. Nezinye izindlu ezivunywayo uba ziye zancame zazinikezela zangena phantsi kwendlu kaJuda yindlu kaLevi nendlu kaBenjamini. Zincame zayi-accept yoba zibizwe ngoba zingamaJuda, but ezinye izindlu aziyamkela into yoba zibizwe ngoba zingamaJuda. Because yayazi uba befuna ukuthiwa ndingumSimoni mna, befuna ukuthiwa ndingumDani. So bathandekayo uKristu okhulele kwesizwe samaJuda ayithi loo nto uYesu ube ngumJuda. He was just adopted. Ibe kanjalo ngoba
bebekhulisa umntana ngengowakho. Xa ukhulisa umntana ngengowakho ubizwa ngolo hlobo kule mihla siphila kuba umadoptile. Naba bamenzela onke amasiko obuJuda kodwa ayengengowakhe. Waye aware ngoba I am not a Jew, I am God. Lapho uzohlangula abantu uthathela uJohn weza kwabakhe abakhe abamangela. Why ngabakhe? Because uzovezwa ngawo. Uthi ufuna umveza ngesizwe sabo okanye ngohlanga labo, but khange bamamkele. Wabezazi kakade benike ngoweni. Andizelanga Israel, ndizele ilizwe okanye ihlabathi lonke. For God so loved the world, He gave His only begotten Son to save the world. Jesus Christ is the Son of the living God. Nicodemus xa iza kuye ezobuza uba what can I do? Because you are not a priest like me. That is why uYesu ethwele ingubo eziyithuba, uthwele a priestly anointing, and aphinde athwale the kingship anointing. Uyasithatha ixesha kodwa mandizigqabagqaba njengazo zombini ndiziyeke. Why uYesu Kristu engumpriest at the same time abuya beyikumkani? Ayibizwa ngendlela identify ngayo uThixo because besaza ezona zindlu zithwele eyona position kanye nqanaba liphezulu kwaSirayeli zezithu uJuda noLevi. That is why emzala ngentombi yakwaLevi, because ebeyazi uba uzothatha ubupriest endlini kaLevi, ngoba isabelo sikaLevi kwaSirayeli khange anikwe emhlaba uLevi wabelwe babe ngumpriest. Yeyona office phezulu kwaSirayeli bayamkela ngezandla ezibishushu ngoba kuthiwa nina ngoba ngabapriest na mabele uLevi besazi sonke isono sendle kwaSirayeli because bekunyanzela wonke umuntu azoconfess izono zakhe kuLevi. BekuLevi ongena kwingcwele engcwele afika athomboze kuThixo ngamanye amazwi uLevi ebenguKristu between amaSirayeli noThixo ethatha izono zabo azise kuThixo abangxengxezele abuye nempendulo abanike. Izothatha andisafuna uLevi ibanga nje yakhe. Wakabuza umuntu uba sishumayela ngani, bashumayela ngani abefundisi bashumayela bangakani namhlanje bengobaLevi. Shame samkele umLevi ngaphakathi. Jesus Christ. Kwathiwa yikumkani yokumkani, yenye i-office ezixatyisiwe ngamaSirayeli. Baqomba ndizoyithatha le office, thathela kum. Israyeli akasazawela bunganga phezu kwezinye izizwe ngoku kubethembe iinqwelo zokulwa zikaSirayeli. Ndim ngoku inqwelo kulwa kusazoliwa mfazwe ngamahlelo. Nanti Paul sina nyama na gazi, siba nemimoya ngoba sithwele intambiso yekumkani phezu kwethu. That is why in Revelation yona isithi we are the kings and priests in his kingdom. Kodwa umkelo uYesu uthwala i-authority, bese uthwala indlebe yokuva ukuthetha kwaThixo. Bengathethi uThixo nakubani, bethetha kubaLevi. Bengathethi uThixo nakubani. Nangoku umuntu ofike ngophula eprofethi ozongena okanye ozovela apha kule ndlu kaJuda nguDavide. That's why sithiwa he is the son of David. UDavide lofike ngophula imida elibekiwe wathi kumkani kwabe kubonakala ugcobo lobupristi phezu kwakhe. Kumkani
abaprofethi balena ebengakwazi uba umprofethi anyule nakweyiphi indlu bese benyule endlini kaLevi only okweOld Testament. Ngoba indlu kaLevi bigxotyela into yona ibe yindlebe belilihlo likaThixo bengumlomo kaThixo. uJuda yena benikezwe authority ulida abantu bakaIsrayeli. So Jesus is not a Jew. Jesus is not a Jew. That is why uThixo hold for a year. That is why uThixo eqonde ufuna bakhuphe pride. So that ungasenibona into esendayo nokuzala kayisondela wathatha uMoabikazi obizwa abakuRuthe efuna ubakhupha ingqondo yokucimba inoba uzozalwa ngabo kuphela okanye uzovela kubo kuphela uKristu. uMoabikazi ovele ngoba siyazi isizwe kaMoab ukuba kwalala abantwana bakaLothe kwavele sasizwe sathiywa ngomnye wonyana abafumaneke kwentombi zikaLothe ngokulala notata wazo. So umuntu unalo mnombo unyekenye kunjalo but wafika kwaIsrayeli wathathwa indoda eyihlonitshiwe saziwa yamenza umfazi wayo ekuthiwa uObedi uBohazi. Wazala uBohazi oJese baphuma kwisizalo sikaRuthe. oDavide baphuma kwisizalo sikaRuthe. uMoabikazi uYesu Kristu uphuma kwisizalo sikaRuthe. uMoabikazi ngoba uphuma kwinzala ezalwe nguMoabikazi onguRuthe. So mawucina ngoYesu Kristu ungakulingi uzikhuphele ngaphandle uzibone ungena bango kuKristu Yesu. Uzibone ufana usiko liportion ethile kuyenza kusikela kodwa uzazi uba awunalungelo eva uzazi never. Apha ethubathandekayo kusalayo we need to pray ngosirayeli but not to worship Israel. We don't beg anything to Israel, but we pray because God commanded us to do so. He is not a Jew. Awukwazi uthatha umntana weNdiya uzomkhulisa bese sithi hayi umXhosa ke lo Xhosa khapha. Iyazikhatha nawe uyayibona nje lo asazikhandi because amlindiyeli into la eNdiya lithetha isiXhosa and okwesibili eNdiya likhuliswa ndim ngingumXhosa ibinjani into kaYesu bazali bantu bezazi uba sikhulisa uThixo apha ekhaya uzokhulula amaSirayeli and bayixele kahle le izelo zokukhulula amaSirayeli le izelo zozalisekisa isiprofeti esaprofethayo abaprofeti ngayo. Abathandekayo masiyeke evumo engcwele zophinde siyithathe le-subject one day xa siyiququmbela siyikholosha siyivale ngoba basokola abantu bathandekayo bacimba uba noba kumele bajingise umlungu. Bengekho nasidingo sokujingisa umlungu endlela kuba kusithiwa nguYesu. Hayi sawuzajinge baba umlungu ngoba ndiyamazi nguYesu ulapha ngaphakathi kwam. He is within me. Uhlala nami. I'm the image. I am the image of Jesus. Okwamna mandisebenzele intambiso yobukumkani ubupristi bekwe phezu kwam. Oh my God. Ukhona intambiso ebekwe phezu kwakho yobupristi. Hey my God. Yobuprofeta yokuthetha izinto ezingena ubonwa ngelihlo lenyama sibakhona sibonakale. Unikeza igunya apha kuwe lolo bakwazi uyalela imimoya ekhohlakeleyo nokukhomanda amadimoni aphulaphule kuwe.
Holy Spirit. He comes.